Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chire chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati gwekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enyekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanju muligirire togusaba kwabera koba yogoto muno kukweli ogine chibicha na ni chinsa inya chia bono marogoba litukaliga lya ichoma itariki emerongo bere na isa to omutinyo gatatu mwaka bajirwe na merongo bere ene tano
tingaki amange agente kane kugosaine kuwa chinsemo kwa mono ime county ya Nyamira na mwigo county ya Kisii nikionga chinsa inye nigo tuguchaka ayemo aseyemo kurwa chinsemo chia kitutu masaba ase tokumanyigo muna amate y'abantu babire niko basire amagimabo asinjere cyo bututukanu kubwatakana amo no musayo amo yonyara kaba gakonya oyo stonya tukaba kumuingira ngina moke na boy kumuita na kumutindeka nekeliria ndeke na Kenya kaba kubwata abanya kenyero abana barabanya kaba kogechigwa na goita omungwano yo nere na kumutindeka muna gutumanya mulikito Daniel Ontiri amayenda nigabwatete nsemambia ya lero hase kinyurekega kya matororo chisera imiyamange sabako bwatekana nugukwa kumongina Melen Nyaboke wemyaka menene uyegotebekana wetera amakungu butuko bwokira lero wika gusire bugima bwaye Nyagosira Nyaboke nigegotebekana akorerwa ebikore by'obusuku n'umusaye w'ekinyureke bw'imyaka 25 noyomo oyo magaye umwaka negente geto gwika gukwa umutindika ingoro y'ekibuti bire isiko mwaye nechinga kecho chikorangalia umutureti w'ekinyoro naise buna oitire njitinyigene tukarwa tukara bomugambi beri botuko tateka bomugambi tukara so mugambi mugambi atome kumete atiri tukacha bakaga katwaikaga iga tukanya abantu ko tukasoe kigitari tukanya kigitara gitingete tukachukura gatosinya karabya tosinya tukaja kubutore binta tingirete kigiteke tukasoe tukasoe ime tukasoe nyomba tukachukumureka chiru muchigonsi tukanyara muswati utayo tukamatena ki tuemere nende sikwamoira na ikwamobeka ngayale tachi tukota taipi tukamaso kisika chaka goito kera cha goito tari kukwana nkarwa nkamyo kankarangiri chindu kuchane kabate vincho amangana asali tire rora kana batebi tukatire na barabu ndu kuyane ra mokokoti acha komochi bwe kangora akomoyo chi akomate yaya na re bumerani na moita na mutindeka kubatakana n'ubururo bubumenye nere tibumukireti nonye nasama goko y'abanyimbo ase nere asusurwa gwika gukwa na utinde kwa hase nchire yiyo aso mugondo kwabo egekore nonye nabo kerete toboba baka musubura chingo baka mutaibono limango buna kwa mube kansa butorore akata kole mamano agwa kane chingo baka makani to onye komaito so mube tubu akamono mwake yari akaiwa gacha tukoli ngara kera tukoli ngara magora gasoka nari abantu bawe tobororo bakamubwata bakamwira uche tiro gorali bakamuita agakwa nari chinse mete tiri bakamurenta agatindeko korengana na tatu mwabo mukagiro yigo monene umusaye Edwin Nyangicha obeire nechimbwa chimbe kurwa matuka magega nabuna nonyengo ika uko kwae konye nali abotukirwe kurwa sechera amatuko makaetire numukye boko mukanya amangana yeniga goswera otokomo asokero konde nanjengo nakomonya naki yaya umwana oyo genda buya boli tiga chinkwanda chao chiringiya chinsabona ire ngogo chawasa nyumba kwa matini ko kororaga na bana bandi baruba ko nyumba mapema aye tuli kutoka ante ya nchike nona rengensa nondensa tata tin konyoma nande ngagachire nyumba onye talibo ngogo sambirande nyumba ayo naramangana tatu mwabo abaire kagotebiwa n'umusawiga kurwali tukelimo gocha selinde oteboigo ebirengerere byaye byatumukire kubwatakana no gukwa komosa oyoiga ono mwana otosinyire kenyoreke gimaga nonye gucho ite tuwo igo twa boy kenyoreke gepoe na bamura maro muirane bintebi marore so liabekwa muna tindegetu na imo moirane isike mo baba murabo abantu bagwete kenyoro baraba murantu bwatega bona mamura kitore itogeri onye moyo muri ko tolentera bacho kuro muna twa barente tukare banyora bona ni mo bega liok mo tolentera baswat muja kunywa marulioka ne bintu binde mo koria bibasari kene ke mo to konya bona ne jise mo to aba mura babira banene bache ba to jirme to agotirega nanya gachire abwate jinguru kabisa ano mumro kwata chinguru
Nenja ngoma ni kabisa awan tengo tongeri ne nyumba bonyo tulikuwa ngagachira. Ena rabu ya kerna nyone kirecha kirna karo kiatinde kirwari. Ka kiaba muraba itongo sabaiga. No ni ndagire moja mwara atongia. Ka kiyetige kuba bikira sa kongu. Una bono orinere ya monyora. Ya sa ori okorege konu bwatu nero be kunsaliga. Oinoro mogoko itu. Mera ni omuirananire. Egekore kiga kurwa sekenyero kia matororo chisera imiye wodi ya kemera ase bunge ya Kitutu Masaba nigo kia gosira bange hasa basae bagendere gosegetwa wetanga no botumeki wa mariogo yogotindia unencheremo yogokeania ebikore bingabune biga ngurbo teregeta seni kia getembe kurega se county ya Nyamira litrene nguru ku Daniel Untiri na omo senatabe county ya Nyamira omoske Eric Okongo omogeni nigagendere ko mochia omogavana bwe county yo omoske munyeribo aso ogote babuna nigo agente kura e county yo atchinjira chimbe na ndichitabwendereti boigo nigabomochiri ase ekerengereri gosenkwana yae yonyente kobaka kubuga bosubwa senatabe na baratwale kerengereri yogo tukuterare gosokolikali uko chisomura ibwense muske William Ruto gotukuterare e county yo ya Nyamira na boigo koyebeka inse amaboko ya serikali anane Moske Okongo mugeni nigambolire omugavana Amos Munyeribo onye county ya Nyamira ya musinyire kora anyarakabaga kojebwatoka limolioka munagotumanyia omurikito fatika de December Omoske Eric Okongo omogeni otebire egazeti notiteyo egwanjira ebikaro bya bunge mashinani ime ye county ya Nyamira nanigo atebire egazeti noti eyo yabegetwe omwaka bwechirubobere na 15 nigo yaregwika omwerio asobochori bwo mwaka bwechirubobere na 15 na ibere Okonya libona ngiye ruka rego toma ba MCA bande bakari ko ikaranze metei omanya gototaire la set notice nere arwetwe 2015 ka kino bakara siwani ekere bunge yarenge 2013 to 2017 muraji ka set Jones picha kwete 2017 yeye yana ene kiyo ka yera ka wana ka komanya haji onko bolinga chibesa muna mwaro chigoro na kongete ndende tabasa yana tesu kigukuru Nyamira chibasa chikabe kuocha bale na chalengo last time 161 million chiche chegwe abale nkoboli ngalibonga nga yebinde ibire batabango ino muliro woki kobabole chiche chene zira no muliro woki Nonya nigo omochirie ebirengererio byomugavana bwe county ya Nyamira Omoske Amos Nyaribo igoro yokobuna e county ya Nyamira tutaendelea kufuata na ndalireregi amana ayo kototishara na nochori gani roboti sorwe e county ya Nyamira ekero wa iguru wasinywa kali wa iguru korumero na jabaro kawera mwangaza assembly ne county government ya bunu basaba iguru na jabaro mwangaza kali eleka anye na divosi nyurwe gasi tiabe kese hii ayenda nka igoro yobotutukanu obobogendrete kwenekiwa ase bunge ye county ya Nyamira nigo moseneta oyoiga atebire ere araje kubwatirana na ba MCA azo kwenekia buna e county ya Nyamira e bunge ne yemo ere aroro na ebikaro byonzi bye bunge ya Nyamira nigo bigokorekana ase amagacha manene ye bunge eyo sisi wale mmefika nataka niwashukuru sana mkiongozwa na majority bwana deputy speaker hii speech umetoa mzuri hapa mzuri umondo na buya nataka uende ukae pale Nyamira assembly yenu ile tunajua imetangazwa is one kuna majengo pale Nyamira that's why we want you to sit vile sisi Nairobi mko mnajua bunge yetu penye inakaa so nawashukuru kwa kuja na sisi kama Senate we will stand with you because tunataka muendelee kufanya kazi yenu ya oversight. Chingaki echo nigo moseneta oyoiga agendereire kumuraga ebyara omugavana Onyamira ase okogenderera gwikirania obukurumi imeye county ejeiga. Chibesa che vijana 151 million. Toko bolina ekenele ndogera rais. Peba onye nesise ward chigurupu chirikwa ile chibesa chirichichi.
vijana vilikuwa konyire barabia ngalibo imoka igoro batebanga seneta umurira gwo kubori umano umurimo ndagende yo musaje olinga arigererie tiboronge eka to como debia tuko boni como konya tuli moroje uniform ko itwa begeta na iya begeta ko na nyeribo na konya bwana Kinko reporter Getembe kurwase kaunti ya Nyamira Njefat Gadi Gisemba na wego mwancho murigeri egati ya bakansara bakoro kurwase kaunti ya Nyamira niko boigo baboldi omorembe kurigwa egati ya baraibe kaunti yo ase bamuchirie nako gikeria egekore ase abaraibe bagende kuragane biara imeye kaunti yo nagutumanya umurikito Paul Kapokara kero umuntu agotebana na Steve Mugaka na charete Amani Nyamira yet nere participate nene ase gisegi kigenderete Nyamira yaito anje atigane assembly ya Nyamira ningane yigayo mwemsebwe wadiga yaitibo iyo yaretire birengererie bingi kurwase abakansela bakoro hanene kurwase rubango rwa West Mogrango bakora wa muno yokabiro mu meya Paul Nyamweya Kengere kulinganamo n'abakansela bayiga bakoro niko bagendera ko bagwicane ruburayi bwa Makiaya ase abarayi batasikaine ega turakumirie robwa bono maskani atayo ukora mana woka omana somoke wali ne onyo mwana karamira ise kumba amalenge bono kwa inga apata atana bakora amabana nigo abakansela bayiga bakoro bamomochirio mu MCB wadi etibo omuske lame konyancha kuwatikana mone nkona yayo gotaka komochecheria omubunge wechinsama cha West Mogrango omuske Steve Mugaka omuchumbo ito tuakera chukura buya nama na konyorango mwe musie timaiti amasoma kabwate agutarago muchumbe oito o West Mogrango naende nane na monye terimo indoji takali koigwa naende jeno Mugaka amangana ari twakoire wiki yemo otichoporo cheisio somugambi oito tiagera muri gokora burayi nere ngakyo kora mo muntu mutakora nero burayi nkyo kumuramira mutakora nere obo MC otaria constituency yaye nyina bo abakansela baganiko bagendere ko bakugania botorero kwene kigweme ye county Nyamira indukorengana na barabu baganiriyo mu governor omuske Amos Mumenyaribo kubwaterana amono mu seneta bunenchire ya muyokuri yoko igwana erio county Nyamira kogenderera kakibaonjorerie ontagete baonjorerie bachamo erinde county etegwenere na sinsemo yende ni bamochiri umugabo na we county ya Muske Amos Mumenyaribo aso we sona ni amona siasa chyo omuseneta yendo baganiriye umugavana kubakorera abananchi emiremo Nyaribo no mugavana kwanini agwishona ni siasa yo museneta na iweta abana ba mintokuru magwagwari ba okwana na buna seneta ko ena matango ju okwaniro omo seneta tabwatie pound ali sa okwanira ndons ebe ne sukuru ebe ne nyegitari ebe mwa gavana gesona iga okwanira kile gento kia sarikire igomba basugutamira batiga okora magendero muno bono umugavana tiga okora magendero amiyoke uchi gutangasa mari yo museneta omwerio ye niko bagendere ko bakoboria kubwatanigwa ase omurubiri omugima bwokoreto botwereru ime ye county ya Nyamira gavana kake anchorangeria bakansera baria bakoro bonsi pi erinde torangeria ba MC aba ekiagera abandi babo munde enana mpama etie kibago kwana bagutabubuka angabona ba MC baito angabona omubwataine no senator ito tanyaribo no mo senator baije amanu muchumbo ito osaba abajuma bonsi Banyamira to kwana mangana ya eginko reporter getasene kikia wanchete kya Getembe kurugige gai me county Nyamira incheigo nkuru kwa Polycarp okara omo gavana we county ya Kisii Muske Paul Simbarati rikulia lero nigatanania ogochaki wa kwabene kwenye gitari ya Riana level 4 hospital yogo toka chinza mochi abo nchali kobwatakana amo nogo tekirana kwe birengo ebirengo biganairie omoske gavana rati nigata abuna nigarati kwirana ase kekeru mutu kusama tuka makare mutwe
kwene kibuna kwigurare nyagitari yu ekero ebugagachi bugaye no nemiro bilionti yanyako bage gwikira ebirengo bibwenerete munago tumanya umurikito Dipon Asanya na mugoge Magaya bamenyi be wodi ya Ariana egotoke meye bunge ya Bonchari kwa banogo semeria wokonyoro bogwenia kurwasi nyagitari ya Ariana level 4 iya berege kwa gachwa asa matuka maegaiga omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati niga ikirana asoko igore nyagitari ejwe kurende igatene ni umurobiri yubuko ye igora goika ya rosi we goikekerengo kerike gwenerete elio abamenyi bense mu yo banyara gokonyeka. Contractor, I want to instruct you again. Get back. Check the missing apps. We're sure. I'll come and get back what your official. Maega ya yue ni gari ya yogo chikomenta abakori emirimo bayisaine asenya gitari yue eliaba menyi bense me yue banyare konyora obokora lya sobwange. Make sure now the two theaters job as manyora banyagitari wa cooperation. Now the petition I have make sure I make the petition in so that they can come that to the weekend by exchange. Famte Montwe Montgomery pharmacy could put Ense muna yue ni gobono abodiri abamenyi bebunge ya Bonchari gokeania ebinyugwa byogotindia. County ya Bonchari obore ngoro borego no. Na lazima tuko chiefs. This one we must agree. And I'm happy that I spoke to the commissioner. I can now again the county commissioner intervened. Abantu abarenga bana barenga ukuru utarabona ngaba ngakate. Abasaje bakuru abo bara n'ibitondo. Chinga kibona aliyeira yogo chikubwaterana na abagambi eliogo sirie binyugwe byogotindia elio abamenyi bensemeywe bagenderere gutenenia egesako. Chief, and I'm going to talk again today with the county commission. He said me what is doing. Ama lazima tulivi na tukora. Chief, but mosiba I know chano lakini lazima tuligesako. Komenta na yue ni goboigo aboria abantu kwerikia no muroberi osha elio banyarako babakonyora ubugweni asetinya gitari ao asenchera yobororo. Mocha no tuwa ile rusha. Moroje abali koyo bali support dirutu. Lakini naona mbele para yesire atisha. Na wako ile mtu lakini na mbele atisha mbalo. Ntuwe kwa tena osha ile kokora bali kwa korejes. Deve por mwezi kilo mundo regeza chama o so manje kwe ele tae teyo before 4 million zitrai o second million zitrai wa tokonya gatutumyesha ile nero koko torejese ko wote ngetare tujesikia kile vya shaya kama sisi na haikuwa ni sasa. Ulipoteli kitaseni kia ukia ketembe kurega asunya gitari ya Ariana level 4 egotuka imeje bunge ya Bonchari eliterana inkoro kwa Dipon Asanya na aba roire goetani chimi isano niko baikirana litukulia rero na konyora bogweni bwabosa abono korengwa kurwa sinya gitari ya Silva kia egotoka ime yomocho bosongo kubwa mono chinsemo chiage kom asebanya ka bakokera egetambo kerekyo muruburiyo niko genderete ase amatukata tobono urachikoera litukule Jumapili tariki 30 ase abantu bonse baboligwe gocha konyora obukoleri gotibo korengwa na boigo obubweni bwabusa inse nyagitari yo ya Silva Care nagotumanya umurikito Daniel Onteri Erio koene kyabuna abamenyi kurwa sorogongo rogusi ne chinsemo chiyonchukanaine bagendere koba na fingia iliboigo wekinia geuchume nyagitari ya Silva Care Medical Center
yegotoka ase ensemo ya Mwembe ime y'omochobo Songo ase kaunti ya Kisii. Nigo rituko ritang'ani rero yarigania omwega bwokoenana oboringoria n'obuwenia bwa bosa. Wego kurikia boroire inse y'omuroberio wokane n'obuwenia osha. Igo na abariganiri mwensi buno mu administrator bw'Nyagitari na abariganiri na hande enchyo ne kubwate mechando ya maiso mechando ya maino rero bachire twarusiri abarwire gwetania 150 barusi wa maino bosa abantu gwetani 200 barorirwa maiso inchu munyale kuba mokonyora these services na inde munyale moko ego kirinya Gitari yeye kurengana n'umutiniriga ikirenga kyabo no koyene kibuna nkwene nabare obuwenia webirengo biganeirie na gosegeta afingia asaboroire baye. We want to make sure that our communities are developing and we want to make sure that our people in the community are getting the right services. Silfa kya ninki okora silfa kya korwalia mariro onsi ochakere hypertension ochi diabetes ochi boroire bonde bwanse kwa magoro arthritis ochi chewaso mutogo ati 24/7 tokaribishira sana Silfa kya medical center onyoro bobweni bwao bali bonse mochande gita maiso inchwe karibu sana Silfa kya medical center orwaligo egati yaboroire abo baweni gwa rero niko bakwanira okogokigwa kwabo n'umuchaka n'umuya kebochenu arwaligo nanyoliro bugweni obuya arorira Abanyagitari bansugurikeire buya samarwiro sinabugate bangira mariogo ngende ntumeke ngwene ekiri Silfa kya nanyolira matibabu fuli Abanyagitari n'abantu abaya kabisa batwa huduma bosa besa njio bato saba. Nilikuwa na magonjwa mengi hivi lakini nimeona kama wamenishughulikia yote. Hakuna mahali ameniambia hata iwezi tosha pesa. Nimeshughulikia na naona naendelea kuwa vizuri sasa. Nyagitari ya Silfa kya Medical Center nigo habwankyo eraso elituko lya kabere. Yokoena na obulingoria n'obuwenia bwa bosa obuya buragokerwe gwikalituko lya Jumapili. Silike 30 cy'umutinyiga umwaka w'ikiri 2025. Nkurubo delegate seniki ya Gatembe kuriga se kaunti ya Kisii litrani nguruko Daniel Untiri. Mwanju muligire gwikira buna tokorera ekionga chinsa inye obo tukobwa rero chinigo nguruko rune toto nyangiri onyanyora amange kurwa semero balita ona bwe kionga rituko lyangyo sense mo yebenyerio niko tuwatanara wisoni makoli nabo kuranse mo ya transmission ga kurwa fira kariri na tukonerio obonyara kubago gotwara obo tukobuya nabo igo kogenda kokera mero bali ya Gatembe TV kionga kya mamusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate time tembo abo bagokolemirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwate Dumarang ayuare aye chigech emerongetato asama mabati alia aye chigech emerongibire na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga
nigo bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakerania mabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenya ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex niyo muchuligo busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kila nafsi na ita Twararirie ugukua kumurisia Elijah Nyakundi Mwindi o Better Living